ДуӀан хьокъехь пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «الدعاء مخ العبادة». ДуӀа Ӏибадати тӀум ю боху, то есть основа ю боху маьӀна ду-кх иза, Ӏибадати основа. Дукхахьолахь вай деш долу Ӏибадаташ дац, цу юкъахь дуӀанаш ду-кх. Вайна хууш ду, вайна ца хууш ду. Масалан, ламазаш до-кх вай дийнахь пхиуза. ХӀора ламаз тӀехь бисмал олу вай цунах, Фатихьат доьшу вай, хӀора ламаз тӀехь эттахьаг доьшу-кх вай. Оцу Фатихьатехь, оцу вай доьшуш долу эттахьехь дуӀанаш ду. Фатихьахь мичахь ду дуӀа? «اهدنا الصراط المستقيم», хӀай везан Дела, нийса хила болуш болчу некъа тӀе нисдехьа тхо. Доьхуш ду-кх вай АллахӀе, дуӀа ду-кх иза. «صراط الذين أنعمت عليهم», айхьа шайна ниӀмат дина болуш болчу нехан некъа тӀе нисдехьа тхо. Къуръан чохь кхечу аятехь АллахӀа шайна ниӀмат динарш муьлхарш бу билгалбохуш боху: «النبيين والصديقين والشهداء والصالحين». И йиъ категори нах бу боху Къуръан чохь Дала ша шайна дика динарш. Уьш пайхамарш бу, сиддикъинаш бу, гӀазотехь кхелхина гӀазоташ бу, Дела реза вина, Дела реза хиларна тӀехь белла болуш болу дика нах бу. Оцу нахах дехьа тхо бохуш, хӀора фарз ламаз тӀехь, Фатихьат тӀехь доьхуш ду вай. Вайна хаа а ца хаьа вай и доьхий. «اهدنا الصراط الذين أنعمت عليهم», юха вай АллахӀе хьаннах де аьлла вай дехначул тӀехь хьаннах лардехьа тхо билгалдоккхуш ду вай Къуръан чохь. Оцу Фатихьатехь. «غير المغضوب عليهم», айхьа шайна оьгӀазло йина болуш болчу нахах тхо лардехьа. АллахӀа шайна оьгӀазло йина болуш болу нах, уьш ша жуьгтий бу, царах тера бинарш, царах тера мел берш бу. Жуьгтий хӀунда бу? Бакъо йовза а йовзийна, цу бакъонна букъ тоьхна бу уьш. Бакъо йовза а йовзийна, хаьа царна, Дала ваийтина пайхамар ву Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма цунна тӀаьхьа бовлуш бац уьш, хӀуьттаренна гамонна. Бакъо йовза а йовзийна, цунна букъ тоьхна болу нах, Дала шайна оьгӀазло йина болу нах бу, а Къуръан чохь вайга доьхуьйтуш ду Дала: «غير المغضوب عليهم», айхьа шайна оьгӀазло йина болуш болчу нехан некъах лардехьа тхо, царах ма дехьа тхо. Жуьгтий, царах тера берш, царах тера берш бохуш муьлш бу, бакъо йовза а йовзийна, цунна букъ тухий ахь, хьо жуьгташах тера хуьлуш ву, и бакъо йовза а йовзийна, хьан ца эцна хуьлуш ву. «ولا الضالين». Тилбелла болуш болчу нахах ма дехьа, шаьш нийсонна тӀехь бу моьттуш, бакъонна тӀехь бу моьттуш, галбевлла, тилбелла дӀабоьлхуш болчу нахах ма дехьа тхо. Цунна тафсирехь ахьлул китаб, христианаш буй, уьш а, царах тера берш а. Христианаша шаьш бакъонна тӀехь бу моьттуш, действительно, хӀуьттаренна гамонна дуьхьал бевлла а боцуш, шаьш цхьа бакъонах, нийсонна тӀехь ду шаьш бохуш, тешна а болуш лелош бу царна юкъахь берш. Делахь тиллар чохь бу уьш, оцу тӀехь уьш беллачу дакъаза бевр болуш бу уьш. АллахӀа шен Къуръан чохь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатехь дуккха доӀанаш Ӏамийна вайна. КӀорга маьӀнаш долуш, инзар кӀорга маьӀнаш долуш доӀанаш ду уьш. Церан маьӀнах кхета а кхеташ, оцу доӀанах лууш дерг кхочушдеш ахь доӀа дича, Дала, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хийлаза хьадисашка хьахийна, АллахӀа жоп ца луш дуьтур ма дац иза, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьахийна ду иштта.